Yang nagla. Malo khe, malo khe, khe tongdo dang, yang khe suri. Ni mala khe aswk nok khiri. O room chini banta laki. Hello, Babsong. O jora belai khe ang, belai khe mane khuk sitra sitra pero amsuk khe sanani muchung kha. Mane duniya je kok sitra tongmani joto sachuk aswk kutungna muchung kha hai se. Norok nugui mankha na bwskango. Rang burung rungsa twiwi konoi social media viral wngwi tabuk police bai romjak tongmani. Sabo chini Tiprasa constable ni bihik. Bo khud bai thang constable khaio, yang bihik tongkha cha chawi nogo, cha chawi petha mariwi, ari nwng jesa jagani phano rang mankha. Nwng rang mankha jesa jagani phano. Nwng o rang no nwng tisawi tongdi di ta. Nwng social media phaini thani o rang tongo, tam tongo hinwi nwng phurungwi tabuk tamo lab wngkha nini? Tabuk police romkha hinkhe seize khainai rang no. O rang nwng tei ma da mano? Nwng jesa jagani phano tukha, nwng o rang no tisai tongdi di ta. Nini samungo nwng phanang di, nok tang di, gari pai di, nini je muchung twi nwng tongthogo baharwi mwsai tong di, shopping khai di. Delhi thang di, Agartala thang di, Mumbai thang di, obo nini bepar hai se. Tei nwng khoroksa je Tiprajwk wngwi se ang dukho nangwi tini kok sao kintu. Chini borok wngwi se ang dukho nangwi tini kok sao. Naidi, chini borok rangni bagwi kobor chawi tongo, kobor. Ma chaya, ma nungya wngwi tongo. Rang income khailainani sob somoi bihik bwsa bai ma tongya, nok yakarwi bidesh thango, borok thango, tamni bagwi hwnkhe rang. Hwnkhe nwng khai kuno jaga thangna nangya, nwng jesa jagani phano income khlai khe Bhogoban nono rikha. Hwnkhe nwng nogo tonwi di, kebo bank o tonwi di, ha? Joma khlai tonwi di, sa bwskango phera su rang kwbangmano twiwi kono social media viral. Tiprasa, obo tabuk Tiprasa rok hwnkhe no jotto borok ni saka o silchajaknai kho. Tiprasa rok hwnkhe jotto thepajak tin kha. Sei chini Tiprasa rok ni bisingo baksa baksa khe omo hai rok no. Tongna rwngya, chana rwngya, nini thani don sompoti kuplung tongo, nwng obono chana rwngya. Tabuk police jori romwi seize khai khe rang no bo ma da ma chano te. Bo o rang no je social media phunuk tongmani, o rang bo teisa ma da mano hino. Mangla bwle na. Hinkhe omo hai ang tamo sanani o bwrwi no bukhukni to kogo hai se. Bukhukni to kogo. Omo suk giyani sara bwrwi, omo suk giyani sara bwrwi hinwi duniya tongo naki. Aswk rang kwbangma. Bo saimani se tongo, aswk rang jodi twiwi viral wngkha hinkhe, social media, tabukni jug hwnkhe social media ni jug, kuno mungsa wngwi mano. Amsuk phano bokhorogo kwrwi da? Bokhorogo amsuk phano kwrwi da je o rang ang o tikhe social media o jodi video upload khlai kha hinkhe obo ani problem wngnai, police phainai, tamo phainai, amsuk phano knowledge kwrwi da? Amo bwtwi jat borok wngkha hino. Bap, bap, bap. Tiprasa rok le tongna rwngya, hama le tongna rwngya nokho. Pura soi soi ang tabuk si phang phang nuksugo. Buini dophani thani khe koti koti rang, oboni slai tei koti koti tongo hai se, 10 koti, 20 koti, 100 koti tong phano si, pui khe siring siring rang kwrwi hai wng tongo. Rang kwrwi hai. Nok tangwi tongna bwle wansa rok. He? Soi sat tala nok tangwi tongna bwle. Busuk koti thangna o rang tang, o nok tang thani o. Ha? Borok siring khe tong bwle. Siring khe koinene khe tongo. Bangalore hai jaga rogo thangnai di, yango koti koti taka malik bo. Bo tongmani hinkhe tamo scooty chalokjak, sandal juta kajak, kuno yago gori sori kwrwi gamcha kaisa bangla twijak kandeo. Omo hai khe tongo, yang kha bo koti koti taka malik. Bono nugwi kebo se hinglai jaya, bo su rang gwnang. Tongo kwbangma borok duniya o koti koti taka malik. Nwng khai omo busu bangkha saimanya rang to, na 50 lakh na 1 crore wngkha aro saiwi manya. Amsu rang bai se tongna rwngya wngwi bo tisai tongnai se manliya, abo bo phunukna muchung sukha ta swngcharno, duniyano phunukna muchung sukha, naidi ang thani busu rang tong. Bono bui khe bo, o, lama rogo malai khe bazar o nukha khe, ma'am, karon bini thani rang tongo le bo twi khaijakna muchungjak khana ta. Ha? Tabuk hwnkhe tamo wngkha bini o se bul ni karone bini bwsai ni bo Je constable khai tongjakmani bono charinani bagwi, bono chatharinani bagwi. Kosto mosto khe o chakri manmani abo bo suspend khlaijakha tabuk khai. Constable khlai tongjakmani o chakri police manani thangtani bo, bo busuk khaichikna nangkhana, khaprum khaina nangkhana. Cha chawi wakma hai wngwi tongkha nogo. Tongmung buini slai juda, buini slai bara tongmung. Bini bulni karonwi bwsani chakri bo ses. Amai bwrwino thapra, is, ang bukhuk se phailiya hai se. Bukhuk se phailiya. Are nwng bank o dawi tondi ta, mani khang nini thani kuti kuti teka tongo. Bank o dawi tondi ta, a. Bank o dawi nwng nini samungo phanangdi nwng, hai se. Nwng amsukno o rang tonna jaga maya wngwi tongkha khe gorib rok kwbangma tongo chini Tiprasa rok o jora watwi nokbar phai nok baijak, huk baijak hai se. Borokno nwng chuba di thandi. 50,000, 50,000, 50,000 khe bagwi ridi hai se. Nok tangwi borok khakchangma mantho nwng asirbad phano manwi tongdi Bhogoban ni. Omo hai phano khlai di. Tabuk o rang police rok tlang thang hwnkhe o rang no, o rang, o rang. Nwng ma da mano tei o rang. Nwng ni jibo masa liya, nwng kebono rima kwrwi kha nini phutani wakma hai nwng social media phai phunuk tong phaimani ses kam nini. Amsuk da tongna rwngya bukung bara rok. Amsuk da tongna rwngya. Chi, chi, chi. Ang to nugwi sori kwlwi thang hai se sori kwlwi, dimag nosto wngmani bwrwino. Ang kusa sana muchung liya. O ma, o ma, o ma, omo hai borok rok bo tongo swngcharo. Obo Bhogoban do rikha bono jesa kha phano rikha. God bono jesa kha phano rikha. Nini samungo nwng phanangdi hai se. Over acting belai wngmani, onek phutani phunukmani, bui bai social media o direct malai kha twi khaijakna muchungjakmani, rang puisa gwnang hena o ba bole rang puisa gwnang se hin sajana muchungmani, uhu Bhogoban bondo hinkana. Tabuk le se bwrwino, se borokno chadi hinwi rimani. Bo chana se rwngya. Age bwrwi jorok samani hai, rangchak budul ri bai chuwi lamao khitarjak bo. Bo himte, himtu te haino o football khe lathi lathi ri thang bo. Bo teibo khulugwi naiya ri o tom tong chujak hinwi. Yang hala rangchak budul. Teibo se bo lathiwi side khe ri rohoro bo teibo himwi thango. Hai se. Tei kubuni borok phaikha hinkhai, abono tisai khuluk naikha, borok khe ma chakha. Bo khe ma chaliya, o lathi rinai khe. O bwrwi bo mahaino, o wakmano nokni okhorwi rohordi tabuk. O wakmano nokni okhorwi rohordi. Chawi tei kam kwrwi. Social media, borok busu jani social media ni, busu jani famous wngna muchung kha bo. Tabuk bini loge loge bini bwsani chakri bo chol. Ki obostha abo? Ki obostha constable? Tabuk bo bo chol. Police rok bai twlangkha, jao. Bye bye, tata. Tabuk boroni man o rang, bahai khe phai. Abo sungnai. Sungo ekhonoi nwng proof ma phunuknai je abo nini bahai khe tamo income tong. Na loan namani nwng proof phunuk di, jodi phunuk, nwng phunuk maya hinkhe, hinkhe o rang police ni, sorkar ni, so rang thwi phano chakha hai se bwrwi. Phasi sai thwi phano chakha nwng hai se. Amsuk borok hinwi tongo, chi, chi, chi. Amsuk borok, chi. Kunu sana muchung liya ang. Ang thani kunu comment kwrwi khe hai se. Norok tamo sana muchung bwrwino hai se. Chi, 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 chi.